Drop. Drop it. ¿Qué onda, Miguel? ¿Estás mal? Yo también. Es que ya me enteré que te peleaste con tu novio por mi culpa. Bueno, lo que pasa es que yo creo que hubo un malentendido y aparte pues sí me molestó la reacción tuya. Yo entiendo porque una vez me pasó algo parecido. ¿Sí? Digo, pues también como es una chava muy linda, pues muchas chavas se ponen celosas de ti, entonces. Yo entiendo. No, bueno, es que la que se puso celosa fui yo. ¿Cómo? Andaba con un chavo el año pasado. Y un día me lo encontré con una amiga en un café. Y no sé, me puse súper mal. Le dije de todo. Y es que hay cosas que no puedo evitar, ¿me entiendes? Pero a ver, ¿pasó algo entre ellos dos? Es que nunca pude saber. ¿Pero por qué no? Porque cuando yo salí corriendo y él salió atrás de mí, bueno, él había tomado un poco de más. Y entonces al tratar de cruzar la calle, lo atropelló un camión.